Allahu syahidi. Allahu hadiri. Allahu muttali'un alayya. Ilahi, anta maqsudi, wa ridhaka matlubi. A'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Assalamualaikum wa alaikunna warahmatullahi wabarakatuh. Polana kaulâ nèka acerama tako' ta' sesuai dengan ajaran dan anjuran Rasulullah. Pertama, kaulâ ngajhâk sampèyan minas syakki ilal yakin. Dari ragu dan bimbang kepada Allah dijadikan hakul ya. Tapè sènga' tarètan nèka katerrangan. Bhâbhârâtânna katerrangan padâ bân sampèyan maca. Di jembatan Suramadu ada Avanza ètabrâk box. Ca'na orèng sè ta' tao maca koran mangkat noro' bis taksi nyongngo' dâssa'. Nèngalè kanyata, adu pèrcot kana'. Bu, padâ'â kayakinanna bân sè pèra' maca sorat kabhâr? Ta' bhâghus, ta', Pa'. Mon ngajhi jhâ' pèra' ngajhi katerrangan. Katerrangan nèka bhângsana sarè. Ngajhi ka kanyataan, ngajhi kanyataanna, jhâ' ngajhi ca'na Kè Gus Dur, "Duh bolo konco, priya wanita, ojo' mong ngajhi syariat." Iyâ, Pak. Gur pinter dongèng, nolès lan moco, tembi burine bakal sengsara. Jhâ' ngajhi syariat malolo, jhâ' ngajhi katerrangan, ngajhi kanyataan polè. Ngajhi katerrangan malolo sampèyan pènter adhungèng pèra', pènter maca, pènter bilâ matèya sang-tasangsang rohanina sampèyan karna ta' tao ka kanyataanna, pèra' tao ka katerranganna. Astagfirullahaladzim. Sènga' bânnè pessenna orèng bân-sarombân ghârâ walina Allah, tarètan. Nèka ghi' buru sèttong. Padahal yad'ukum minal khamsi ilal, nyarè kèyaè sè ngajhâk dâri lèma' parkara ka lèma' parkara. Marè lèttong la. Napa nomer duwâ'na, Kè Mel? Yad'ukum minat takabburi ilat tawaddu. Mon sampèyan ngonjhânga kèyaè, nyarè kèyaè fatwana sè bisa jhâk-ngajhâk orèng sè sombong. Èmaso'è fatwa-fatwa Al-Qur'an dan hadis agar supaya menjadi tawaddu, rendah di. Sampèyan sè bong-masombongnga bân kaulâ nè dâ' emma'a. Sedangkan samangkèn bânnya' sakalè orèng sè kaulâ ngajhâghâ ka sampèyan, sampèyan sè kosè bong-masombongnga nèka dâ' emma'. Napana sè èandhellaghiyâ sè kosè bong-masombongnga? Polana dhâddhi kèyaè, kèyaè. Jhâ' kèyaè ta' andi' èlmo. Sampèyan kèya tekka' bânnè kèyaè ta' andi' berarti padâ. Jhâ' kosè Al-Qur'an yang mengatakan, saudara, "Subhanaka la ilma lana illa ma 'allam." Nèka ta' polana secara kebetulan kaulâ ongghâ ka panggung tak-ngaratak malè. Coba molè kakabbhi bâ' dhâddhiyâ kaulâ ceramah. Molè kakabbhi pakarè cangghâna tatarot nèng ghuwâ mè' endâ' ceramah kaulâ. Mangkana jhâ' bongsom. Mon tadâ' empèyan kaulâ ta' kèra ceramah. Iyâ, sè èkaso kaulâ pèra' dâteng. Empèyan pèra' ghu-ongghuwân, aghellâ', aongghu pèra'. Sè kaulâ pello la kamonteng-monteng, ya, dâteng. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon kèyaè jhâ' bong-masombong, mon ètinjau dâri kaèlmowanna, kèyaè padâ tadâ' sè andi' èlmo hanya Allah Subhanahu. Sè ghântheng jhâ' bong-masom. Karna asal kadhâddhiyânna panèka dhâri air yang hina dina lagi tiada harga. "Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimum mubin." Bâdâ tadâ', bâdâ tadâ', Yasin? Apa ta' mandeng sakalè mèyan atèna manossa jârèya? Jâ' sanyatana sèngko' nyèpta manossa jârèya dhâri sacapcap aèng mannè sè nancel dhâri montengnga eppa'na, yang hina dina lagi tiada harga. Pas bilâ èlong ngamerrèt, matana morka, obu'na palè' katopa', pas bong masom. Tekka' sè ghântheng jâ' bong masom. Apa polè sè percot, apa polè sè peppa' èlongnga sajân jâ' bong masom. Biyasana sè ampo sombong nèka, tarètan, sè ampo nampona sombong nèka biyasana rèng-orèng ètongko'è pangkat. Sabâb tèngghiyâ cara napa bhâi pangkaddhâ, mon sombong, tarètan, nèka dibenci oleh Allah. Allah bilang dalam Al-Qur'an, "Innallaha la yuhibbul mutakabbirin." Allah benci, bâji', carmet, ngalennyer, ngota'a dâ' ka orèng-orèng sè Jâ' dhâddhina mannè sè kosè bong masombong adâ' emma. Hina dina tiada harga. Soghi mèskèn sombong èkabâji'i, kèng palèng èkabâji'i sombong arèng basara'an. Mon soghi pendhânan, karna pantes kalabân soghi. Presiden sombong, pendhânan. Gubernur sombong, pendhânan. Kalèbun ompamana sombong, kalèbun dhiyâ nèka sombong, pendhânan. Pendhân dhi' kakoasaan sadi. Sè ta' pendhânan saèra kèmèl RT, RT. RT bong masom. Duduk ma' atè, ma' kosè bong masombong tiga tè. Sapora-sapora tarètan mè' bâdâ sè dhâddhi RT, dhiyâ. Enten bânnè ngoca' sampèyan. Sangèng mon dhâddhi RT jâ' bong masom. SK-na ghâruwa dhâri apèla, dhâri bupati bânnè. Jâ' kosè bong masom, lalakonè apa lakona tatangghânan mènta tèkèn laju pajhârâbât tekka' tengnga jhâlân satèmpel aghibâ. Kor ngoca' sampèyan, tanya'aghi lu sè mènta, arèya bâdâ din-dhâddhina apa tadâ' bâriyâ. Mon bâdâ din-dhâddhina la pacetthak tekka' bâli kaddhâ ghâbây langghân tarètan. Ghânèka bâbâtek kaulâ ghi' dhâddhi katowa PPD. Sajjheg alè' èangka' dhâddhi kalèbun kaulâ èpaambu dhâddhi PPD. Dhâddhi mon tadâ' rèng ngonjhâng la ta' ngakan kaulâ. Adhâghâng bangkrut ambu, atanè andi' salogghè è lapangan terbang èbelli Pak Bupati, èghâbây palebaranna lapangan tompes tarètan. Dhâddhi PPD dhâddhi sè èkalako kaulâ adâ' polè iyâ ngacapak, ngacèpèk, ngacopok, ngacepper. Bilâ lamon bâdâ aberri' rowa molèna kantina èpaghibâ amplop, kan langsung ka toko kaulâ mellè mie, minyak krettek, kecap, beras, ngono. Èngghi, cara ghânèka kalako-lako bhânnarè. Napa ka bengko la bâgi bân nyaèna lagghuna ghânèka la èbetthek-betthek la marè-marè Isya ghâruwa la èkakan duwâ'-duwâ'ân. Kadhâng nyaèna nè ngoca', "Yâ, mon mara rèya ros-terrosan ta' nyaman, yâ." Arapa, yâ? Arèya berarti colo' ngakan ka colo'. Colo' ngakan ka, arapa ma' colo' ngakan ka colo'? Bâi jârèya sè kabelli mie, kecap, beras, minyak krettek, rèya kan ollèna colo' aceramat, pok ngacopok jârèya. Pas rèya bilâ massa' èkakan, dhâddhi nyamana rèya colo' ngakan ka, dhu ta' ghâdhiyâ pas èkaèdhing tatangghâ sè roco ka kaulâ. Molaè ghânèka pas ta' ngoca' Pak Haji ka kaulâ. Colo' ngakan ka colo'. Bilâ nyapa ghâruwa tarètan, ngèdhing ka parembhâghânna. Ngoca' kaulâ terros. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi mon sampèyan mon apolong bi' orèng alèm tarètan, tèngghu ghâllu nyè-monyèyanna tarètan. Tèngghu ghâllu kortoghâ. Sabâb mon mano' nèka sè pèlala kortoghâ. Kèyaè èngghi kèya. Mon kortoghâ ngajhâk orèng sè sombong, èbâlâi risikona kasombongan, èajhâk bisa dhâddhi tawadhu'. Ghânèka jhâ' molè'è, mon parlo ka ghuru, mon parlo ka orèng nomer duwâ', karèta tello'. Nomer tello', Kè Mael. Nomer tello', sampèyan mon ngonjhânga kèyaè, ceramana cari yang berbobot, yang bisa mengajak kita minal adawati ilan nasihah. Sè ngajhâk ommat yang bercerai-berai sampai terjadi permusuhan di satu kampung, itu diajak menjadi kesatuan dan persatuan, saling nasihat-menasihati. Dengan adanya pengajian nèka sebagai pendukung, kaangghuy napa nèngkadhâ kesatuan dan mungkin jhâ' sakèng neng è Sumenep nèka, jhâ' sè ngaè compo'. Nèka mungkin ro saparo nèka rek-kerrekghân, sabâb dukungan ro ta' padâ, buru marè pèlèyan è compo'. Buru marè pèlèyan tangghâl 9, kèra. Sè adukung nèka bânnya' dhâri kèyaè-kèyaè. Sè nomer sèttong sè adukung kèyaè, sè nomer duwâ' kèyaè. Ghâ-ghârâ Kèyaè Jubârâ' bân Kèyaè Jadimor kènè rek-kerrek. Kèyaè kènè, tan. Nèserra pèra' ka kèyaè ghânèka kaulâ. Jhâ' kèyaè nyontowè rek-kerrek. Dengan adanya pangajiân, akompol kakabbhi. Jhâ' la pangajiân kèyaè mon ta' hadir kan malo, tan. Iyâ, akompol kakabbhi. Ghâdhiyâ molaè reda, reda, reda. Ta' langkong, ta' langkong. Samangkèn ulama Indonesia sè seppo-seppo nèka rèkong, tan, sossa. Anapa ma' sossa, Kè Mael? Di Indonesia sekarang krisis moral. Di negara Indonesia sekarang krisis moral. Krisis akhlak. Akibat apa, saudara? Dari dekatnya pamilihan, pamilihan. Pertama, pamilihan presiden, calonna kaduwâ sè adukung padâ kèyaè salèng dengghi padâ kèyaèna, ta' lontor bâlâkka' dengghina kèyaè, èsosol pèlèyan, ta' lontor bâlâkka' dengghina pendukungnga gubernur, èsosol pèlèyan kalè. Marè pèlèyan kalèbun ta' loso bâlâkka' ghi' anyar èdâtengngè pèlèyan, dhâri semma'na pèlèyan ka pèlèyan, sè adukung padâ kèyaèna, kèyaèna bânnya' sè nyontowè salèng dengghi-mendengki, bânnya' kèyaè aso-mosowan kaka' bân alè' è Sumenep bâdâ sè è ka'iyâ mandhâr salameddhâ kalabân ajhârân bân anjuran Rasulullah. Mon dhâddhiyâ kèyaè, tarètan, mon dhâddhiyâ ustad, tarètan, ajhâk red-moreddhâ minal adawati ilan nasihah. Dhâri asal kampong ka'enjâ nèka lebur so-mosowan, bârâmma cara sè bisa'a jadi kesatuan dan persatuan? Tingkatkan ukhuwah Islami, ghânèka kèyaè. Sè nomer empa', nyarèya kèyaè sè macem napa, Kè Mael? Nyarè kèyaè yad'ukum minar riya'i ilal ikhlas. Nèka sarè kèyaè. Mon fatwana jhâk-ngajhâk rèng aibâdâ sè alemman, riya', bisa ngajhâk dâ' ka ommat, sampè' bisa bârâs, dhâddhi tulus, onjhâng. Mon kaulâ ngonjhânga polè kèyaè, nyarèya kèyaè sè macem tongghâllâ pasèra, Kè Mael? Nyarè kèyaè sampèyan fatwana, sè da'wana jhâk-ngajhâk dâ' ka orèng bânnya', minar roghaibi ilas zuhdi. Ngajhâk orèng sè rakus, sarakah, tama', ghilâ, ghârowa èajhâk dâ' ka zuhud, condhung malolo dâ' ka akhèrat, parkara kaodi'ân dhunnyana odi' kalabân nèka ajhârân bân anjuran Rasulullah. Kètab napa, Kè Mael, kaulâ terro taowa? Tanbihul Ghafilin.